Comunque vieni qua, devo chiamare il mio fratello. No, tranquilla, ci ritorno a casa, mi sono là.